Sabanegwa ninyama yizanyisafo. Ninyigwaro sewaro nadama soshato wazanya. Lokato wa titu. Mwatsa shitsagwabi. Tsotsa kwa tsungalo. Ninyama soshato kwa. Yitsa aka mo sanyi. Tsolu mangama yili shapanya. Zatiro hulako. Shatwe mabilama sajali yangaimi. Yiza myude. Toga pyakwa yohabi bogate. Yimananya tsabi shatwe balako. Bema judero bajawalo. Vasama balama tishemi mazo. Ajude vasabalalo bema dero muwalo. Golini tsoza sewa gwabi mabalalo she ajunya. Vasa sewa gwabi ajude balama ngasa. Ajunya vasayi wanyama sewa gwabi. Zodia mangalo bema de. Ninyima sashato gwabi rode. Gumu galadia mangalo. Goma budu mabizma tsozanya. Bizama vasade jisa halune mangalo. Nini yili shapobi. Sajaliya yiwan yishenya, yitsa aka mosongalo. Zanu mumadama budu, amya mijagwa shado wa subungalo. Golungami yiwan yishenya, vasa mijagwa dozoso, juga ajude tsozoso, jini aka vosubungalo. Lukato wa titu tsotsugwangami, yiwan nironya vasa mijagwa dozoso ngasa, sepa tuwabi, juju ajude, yitsa zadia songalo bi, bedalo. Goleni nini roduzanye nadamanya. Tsoza sewa gwabi pyola madalo she ajunya. Vasade jisa halibu seni tsozo setiangu betena. Aju pyola dalo bemade juzanyi dungalo.